Layo-layo. Doon sa dulong yun ang ating bahay. Yan. Ano yan? Medyo lumalapit. Beautiful askelon. Ano yan? Medyo palapitin natin. Sa dulo niya. Layan mo, layo-layo. Amazing. Nako, ano yan? Amazing. Tignan ko ito. Walang araw. Kakarami na kanyan. Green parrot. Tuki, yal. The tuki. Green parrot. Tuki, yal. The tuki. Iskan tuki. Green tuki. Parrot. Masih tuki. Siya yan. Nakon. Nakon. Bakit winter nalalagas yung mga dahon ng puno? Ibang klase. Dapat summer eh. Tuki. Wow. Tuki bituki. Green tuki. Parrot. Nakuha na yan. Green parrot. Tuki. Wakil perak. There's a fair. Wait, limalayas parrot. Tuki. Tuki yarok.
green parrot.